Hey guys, welcome back to the channel. Episod kali ini merupakan sambungan pada episod lepas yang mana kita akan discuss dengan lebih mendalam halogenation of alkane. Nak tahu lebih lanjut? Stay tuned. Hai, Assalamualaikum. Welcome back to the channel. As I mentioned earlier, episod ini merupakan sambungan daripada episod lepas yang mana kita akan bincang dengan lebih mendalam di halogenation of alkanes. For your information, dalam topik halogenation of alkanes ni kita akan tengok dengan lebih detail all those tedious step yang mana merubah our reactant from a humble alkane into a halo alkane. Okay, so kita nak ubah dia tu macam mana? Okay, so without further ado, kita tengok dulu apa objektif kita pada hari ini. Our objective is very simple. Kita nak illustrate the free radical mono substitution mechanism of alkane. Okay, so kita tengok balik apa itu halogenation of alkane. Kalau anda ingat, halogenation of alkane is basically adalah satu proses yang mana kita akan replace one of the hydrogen in the alkanes with halogen. It can be fluorine, chlorine, bromine and iodine. But jaranglah kita guna fluorine and iodine sebab fluorine ni cepat meletup dan juga iodine ni sangat-sangat tidak reaktif. So biasanya kita akan guna chlorine dan bromine. So apa yang berlaku di sini adalah kita akan break the CH bond, kita akan menghasilkan CX bond. X tu untuk pada kita punya halogen. So di sini kita biasa guna halogen seperti bromine dan chlorine dan ini adalah contoh general reaction. Okay, so this is the first time anda jumpa general equation untuk organic chemistry. So saya akan explain certain things lah di sini. Yang pertama, kalau kita tengok di sini, ini adalah kita punya organic compound. Okay, this is our organic compound. Okay, so ini akan bertindak balas dengan kita punya reagent, main reagent apa? Bromine. Okay, so yang di atas arrow ni, okay, yang di atas arrow ni, this is our solvent. Okay, yang di atas arrow ni kita punya solvent. Okay, yang di bawah arrow ni adalah kita punya condition. Okay, so ini adalah kita punya reagent, reagent utama kita. Okay, dan kita akan ada solvent dan kita ada condition. Condition boleh jadi dalam bentuk UV, heat, boleh jadi bentuk temperature, cold. Itu semua kita akan tulis di bawah. Okay, mesti apa kita punya organik tu tambah dengan reagent kita, lepas tu solvent di atas, di bawah tu adalah condition. Dan kita akan menghasilkan produk, mixture of product di sini. Kita akan ada major product, minor product. Okay, common mistake kalau kita cakap kat student untuk tulis major dan minor, kebanyakan student akan tulis HCl ni sebagai minor. Actually, major dan minor ni adalah sepatutnya spesies yang lebih kurang sama. Perbezaan dia adalah in term of relative stability. Dan HBr ni apa? HBr ni adalah kita punya, okay, HBr is our byproduct. So general equation kita, okay, for our general equation, kita lebih berminat dengan this one. So there are certain times yang mana kita tak tulis dia punya byproduct. Don't worry. And satu lagi yang biasa kita buat dalam organik, kita jaranglah balance equation ni. Okay, so ini adalah cara macam mana kita tulis equation dalam organic chemistry. Okay, kita balik pada halogenation of alkane. So halogenation of alkane ni, kenapa kita ada major dan minor ni? This is because of selectivity of bromination of alkane. Selectivity ni berlaku kenapa? Sebab dia boleh menghasilkan macam-macam version of product. Okay, kalau kita ambil contoh 2-methyl propane, dia boleh menghasilkan 2-bromo 2-methyl propane ataupun 1-bromo 2-methyl propane. So kita akan ada mixture of product. So kalau kat sini salah satunya akan jadi major and another one akan jadi minor. So the major product ni terhasil sebab dia punya composition dia lebih banyak. Okay, kalau kita buat reaction tu, kita akan dapat campuran. Percentage untuk major product tu lebih tinggi berbanding minor product. So dia terhasil sebagai major. Kenapa? Sebab dia punya reaction intermediate species dia lebih stabil. And in this case, sebabkan ini adalah free radical substitution reaction, our reaction intermediate species is known as our free radical. Okay, jom kita tengok dengan lebih detail. So kalau kata kita ada kita punya 2-methyl propane ni,
Okay, kalau kat sini kita tengok, kita ada dua class of hydrogen. Kalau yang kuning ni, ini actually our primary hydrogen. Kenapa primary? Sebab dia attach pada primary carbon. Okay, dan kita ada lagi satu lagi, tertiary hydrogen. So kita ada dua jenis of hydrogen, so primary and tertiary. So di sini kalau kita tengok, okay, our primary hydrogen ni dia akan menghasilkan primary free radical. Actually kalau you buang yang atas ke yang bawah ke semua sama sebab dia identical. Okay, dan kalau kata kita ambil buang yang tertiary, so kalau kita buang yang itu, kita akan dapat tertiary free radical. So antara primary dan tertiary free radical, yang mana lebih stabil? Kalau anda ingat dalam episod sebelum ni, radical and electron deficient species dan alkyl group is our electron donating group. So lebih banyak electron donating group, lebih bagus dan lebih stabil lah kita punya radical tu. So bila dia lebih stabil, dia lebih sukalah untuk berada dalam keadaan radical tu. Dia lebih mudah untuk release dia punya proton tu. Okay, lebih mudah untuk di-abstract proton dia. So in this case, kalau kata kita ada tertiary, so our primary dia akan jadi macam ni, dan ini akan jadi kitanya minor product. So kalau kita tengok dekat radical tu lah tempat mana bromin kita masuk. So kita kena pandai decide dekat mana kita punya produk tu terhasil, and you have to know siapa major, siapa minor. So kalau tadi saya cakap benda ni terhasil disebabkan oleh penghasilan free radical, it is better explained by a mechanism. Apa itu mechanism? Mechanism ni actually adalah proses yang menunjukkan conversion of reactant to product, tapi dia tunjuk every single step daripada awal sampailah habis. It is a step-by-step process yang transform our reactant into product. So, untuk halogenation of kita punya alkane ni, kita akan guna free radical substitution mechanism. Okay, kenapa free radical substitution? Okay, kita akan tengok kejap lagi lah. So, dalam reaction ni, apa saya nak buat adalah saya nak tunjuk free radical substitution of alkane dengan menggunakan 3 step. Okay, free radical substitution ni dia ada 3 step. Step pertama dia adalah initiation step, followed by propagation step, and we end with termination step. Untuk explain it clearly, kita tengok this example. Kita ada methane, kita react dengan CH2, kita react dengan chlorine dalam inert solvent. CH2Cl2 tu is just a solvent. Solvent kenapa? Sebab chlorine tu dia perlu larut dalam something. So kita larutkan dia dalam CH2Cl2. So CH2Cl2 tidak akan ambil bahagian kat sini. With the presence of UV, kita akan hasilkan chloromethane dan HCl. Okay, so HCl is our byproduct. Kita jangan risau sangat yang itu. So dia ada 3 step. Step yang pertama is known as an initiation step. At initiation step, apa yang berlaku adalah step ni yang menghasilkan kita punya radical species. So how to form our radical species? You've learned before, radical can only be formed from a homolytic cleavage. Okay, dan dia susah sangat nak terhasil sebab energi dia sangat tinggi. So that's why lah bila energi dia tinggi tu, kita memerlukan something source of energy yang kuat, and in this case our source is UV. So for our chlorination of methane, the process begin with homolytic cleavage of chlorine in the presence of UV. Okay, so ini kita punya chlorine. Chlorine ni undergo homolytic cleavage. Bila homolytic cleavage, the arrow mestilah half-headed. In the presence of UV, menghasilkan Cl dot dan Cl dot. Okay. Yeah, by the way, so this one ada sedikit pembetulan. Okay, you punya UV ni, okay, kita punya UV ni mestilah tulis di bawah. Okay, condition mesti letak di bawah. Okay, so ini adalah kita punya initiation step. Next step adalah propagation. Propagation adalah step yang mana kita akan generate lebih banyak radical. Okay, so dia akan react dengan stable molecule. So sekarang ni tadi kita dah hasilkan chlorine radical, dia akan mula react dengan spesies-spesies yang lain. Dalam propagation step ni akan ada proses of hydrogen abstraction. Abstraction means kita tarik keluar hydrogen. Okay, so untuk reaction chlorination tadi tu, kita dah hasilkan chlorine radical. So bila kita dah hasilkan chlorine radical, dia akan react dengan methane untuk menghasilkan methyl radical.
And this methyl radical can react with unreacted chlorine. So tadi awal tu kita react dengan chlorine kan, lepas tu akan hasilkan methane, methyl radical. Methyl radical akan react dengan chlorine. Chlorine tu pula akan melebih terus menghasilkan radicals. So macam mana kita nak tunjuk dalam bentuk mekanisme? So kita tadi start dengan kita ada chlorine ni. And this chlorine, apa yang dia buat adalah dia akan ambil bond hidrogen tu, dia bertemu. Bila dia bertemu, dia akan menghasilkan bonding H dengan Cl, dan dia pulangkan satu elektron tu pada metil, menghasilkan methyl radical. And this methyl radical akan react dengan chlorine. Dari mana datangnya chlorine ni? Kalau kita tengok tadi, Cl2 kita tu dia undergo homolytic cleavage. But you have to know one thing, bukan semua chlorine dalam satu kita buat reaction vessel tu, okay, bukan semua chlorine dalam satu reaction vessel ni akan kena UV tu. Ada yang tak terkena. So in this case, kita akan keep on producing kita punya methyl chloride dan juga kita punya chlorine radical. So kalau dekat step ni, apa yang kita nampak adalah daripada radical menghasilkan radical. Kalau initiation tadi daripada neutral, dia menghasilkan radical. Okay, so next step is yang mana termination step. Step termination adalah di mana all of these possible radicals dia akan react with each other. Reaction between radical. Okay, so reaction between radical ni akan menghasilkan non-radical adduct. Okay, so from here kita tahu tadi kita dah ada methyl radical dan juga chlorine radical. So kita akan menghasilkan variety of product hasil campuran those radicals. How does it look like? It looks something like this. So methyl boleh react dengan chlorine menghasilkan methyl chloride. Methyl boleh react dengan methyl menghasilkan ethane. Ini jarang berlaku. Dan juga chlorine akan react dengan chlorine menghasilkan Cl2. And this Cl2 akan go balik kena UV. After that menghasilkan balik radical and so on. So this process is not never ending process. Dia akan keep on terhasil sampailah reactant dah habis. So ini adalah kita punya mekanisme untuk free radical substitution. Kalau cakap sekali saja tak guna, kita buat satu example. Ini example yang diberikan tadi, yang mana kita nak discuss penghasilan major product. Okay, we were given methyl 2-methylpropane. So daripada sini kita nak buat mekanisme dia. How? At first kita start dengan initiation step. Untuk initiation step, apa yang berlaku adalah kita punya bromine dia undergo homolytic cleavage. In the presence of UV, dia akan menghasilkan bromine radical tambah dengan bromine radical. Ini adalah kita punya initiation step. Step yang berikutnya adalah propagation step. Untuk propagation step ni, kita mesti tahu dekat mana reaction tu berlaku. Since kita nak buat major product, so our major product is actually terhasil at this point. Okay, kawasan ni. Okay, this is the point yang kita nak. So, kita akan fokus pada situ saja. Okay, our proton extraction akan berlaku di situ. So, apa yang kita buat adalah kita start dengan kita punya bromine dulu. Tambah dengan CH3, C, CH3, CH3, dan juga sini adalah H kita. So, apa berlaku adalah ini sampai sini dia akan ambil daripada bonding ni, dia ambil sini. Bila dua arrow bertemu, dia akan buat bonding. So, dia akan menghasilkan bonding. So, dia akan jadi Br H, balik pun tak apa, tambah dengan CH3 C, CH3 CH3, dan ini dipulang kepada dia. So, dia akan jadi radical. Okay, kalau buat radical tu hitamkan dia. Dan yang ini pula akan jangkit lagi satu Br, tambah Br2. Dia akan menghasilkan, dia ambil bromine ni, ini pulang ke sini. So, dia akan jadi CH3 C, CH3 Br CH3 Br dot tambah Br dot. Okay, so sekarang ni kita dah ada dua. Okay, kita dah ada dua radical kita. So
apa yang anda perlu tahu adalah untuk buat step yang berikutnya, okay, these two radical, this one, okay, dan juga this one, okay, akan menghasilkan variety of product lah. So how? Okay, untuk termination step, okay, untuk termination step ni kita sama juga step dia sebenarnya. Okay, so apa yang kita akan buat, kita akan kumpulkan all those radical. Okay, yang pertama kita ada bromin. So dia boleh jadi bromin tambah dengan bromin, dia akan jadi, bila bromin jumpa bromin dia akan jadi Br2. Yang kedua kita ada CH3 CH3 tambah dengan diri dia sendiri juga. Ini akan menghasilkan, bila dia bertemu, arrow tu mesti bertemu ya, dia akan hasilkan CH3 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 CH3, dan yang ketiga adalah kombinasi antara dua itu. So dia akan hasilkan CH3 tambah dengan Br dot. So ini menghasilkan kita punya desired product lah, which is 2-bromo 2-methyl propane. Okay, so ini adalah kita punya mechanism. Saya highlightkan sikit untuk termination step ni, so that kita boleh bezakan daripada yang lain. So remember, untuk initiation step ada 1, untuk propagation ada 2 step, untuk termination ada 3 step. Okay, initiation 1, propagation 2, termination 3. Initiation kita ada 2 arrow. Okay, propagation ada 3 arrow, yang ini termination ada 2 arrow. Ingat IPT, initiation, propagation, termination. Okay, so I really hope you try to master this. Try to do a lot of practice on this. Buat latihan balik, try tengok balik, ulang balik video ni, tidak ada masalah untuk fahamkan balik. Okay, I really hope you try and understand this. With that, thank you for watching. See you next time. Assalamualaikum. Bye.